kugwedeza monga tichitira masiku onse. Nthawi sili kumbali yathu tichite mwammangu pakuti tili ndi kaphukusi kankhani zimene Chawezi Banda akhale akuzizukuta pa nthawi ino. Nkhani yathu yoyamba Chawezi ndi chibaluwa chimene asayinira anduna ona nkhani zachitetezo pa nkhani yokhudzana ndi mneneri Bushiri kuti mwina achitenga wabwereranso ku South Africa amatero chichwa chake ku South Africa. Nkhani imeneyi ikuyenda bwanji ya Bushiri ikupitirirabe timoti yakuti timona ngati atatu. Ayi ndithu nkhani idakalipo ikupitirira ni nkhani yoti yamba pakanthawi masiku amene apitawo masabata apitawo tikudziwa amene apatsa pano mwezi mneneri Shepherd Bushiri limodzi ndi mkazi wake atachoka ku dziko la South Africa. Kuchoka ku dziko la South Africa osati mwa ubwino koma anachita kuchoka chichawo chake amati mothawa mozemba. Adachoka chothawa adachoka chozemba. Athawa bwanji nkhani ndi imene nkhani zonsezo zimene zikufikisa tsiku lale kuti tidzikamba zoti olemekezeka Richard Chimwendo Banda ngati nduna ya Homeland Security ndithu asayinira tisaiwale masiku awiri atatu apitawo dziko la South Africa lidalemba chikalata formally komanso officially adalembera dziko la Malawi kuti yayi ife tikupemphani kuti mutithandize tiyambe process ya extradition kapena kuti ndondomeko yoti dziko la Malawi liatenga Bushiri abwezeretse ku South Africa akapereke manja mwa dziko la South Africa kuti athe kuyimba milandu imene iwo akuaganizira kuti adapalamula adachita limodzi ndi mkazi wawo. Pali milandu ina yowakhudza iwo paokha komano ndi palinso milandu ina imene kwakhudza awiriwa limodzi ngati ndithu ndi banja ndi ma business partners sitikudziwa koma ndithu iwo limodzi ndi akazi awo pali milandu yoti ayankhe limodzi ina yokhudza Bushiri okha. Nde ndondomeko imakamba zokuti kuti zifike poti mpaka na dziko la Malawi lamtenga munthu amayenera kuti choyambirira akalemberedwa kalata ngati mene lachitira dziko la South Africa dziko la Malawi kudzera mu nduna yoyang'ana za dziko imayenera kuti isaine. Ikasayina chikalata chimenecho ndiye kuti anachita so consult Attorney General limodzi ndi Ministry of Justice kuwauza kuti ayi process ya lamulo lowachita extradite bambo Bushiri ikuyenera kuti iyende chonchi. Ndiye ndithu Chimwendo Banda asayina first step kumbali ndithu ya dziko la Malawi. First step asayina akutsata akuti lamulo. Chachiwiri akuyenera kuti apite tsopano ku court akapeze warrant of arrest yoti tsopano atasayina chikalata chimene apempha dziko la South Africa ku court tsopano apite akapase chilolezo choti akhoza kuamanga. Tisaiwale last time basis ya argument ya awapona kita ngati lawyer wa Abushiri imene idathandizira Abushiri kuti asiye pa bail unconditional. One of the arguments inali yokuti warrant of arrest imene adamangira Abushiri sidapangidwe issue ni makoti akumalawi kuno. Ndiye ulendo uno kukhanga la dziko la Malawi aona kuti yayi tisate ndondomeko. Ndiye ndithu warrant of arrest atatha kusayinira nduna apita akapeze kandi ku magistrate court kandi ku high court akapasa warrant of arrest imeneyo. Ndiye kuti arrest ya bambo Bushiri komanso mai Bushiri ikhala effective kapena kuti igwirano ntchito asakasaka kaya kamva zoti a warrant of arrest has been issued kaya okha akadziperekaso ngati chita nthawi ina koma ndithu ndikupita kuti zinthu zimenezi zichitika. Koma chachikulu nchongwena kuti atafusa ndithu anduna amene wa Homeland Security kuti tayankhula nipone zikuti bwanji anangoti yayi ine ndangosayina oti alankhule kuti boma la Malawi likutipo chani pa nkhani ya gospel yakazako ngati ndithu Minister of Information atafusa akazako anakuti yayi ife tikungotsata zimene lamulo likunena kukoza kuona kuti Achimwendo akasayina potsata lamulo. Next step tipita ku court tikasake warrant of arrest tikutsata chani lamulo. Kenako mastepe ena akunkachisogolo ndithu achitika zonsezo kusata malamulo. Atafusa wapona kita ngati lawyer wa abambo Bushiri adanena apo kuti pakali pano akuti iwo salankhulapo kaye sindizoda kudikirira chani kapena kuti afuna aone chani koma ndithu awapona kita nena kuti yayi pa nthawi imene amafusidwa adanena kuti alibe kaye cholankhula. Koma ndithu tikuyembekezera pano kuti nkhani ikuoneka kuti sidali yachibwana sidali yoti anthu kumwangolemba pa Facebook. Ndi nkhani ndithu yeneni unena kuti someone, a Malawian citizen,
has got a case to answer against the government of South Africa. South Africa kwa kuyang'ana ku Malawi kuti kumeneko ayendetsa bwanji. Exactly. Ndiye nkhani ngati kuti munthu yabwere kuno. Kwambiri. So nkhani ngati zimene zikawiri zimakonda kuchita hinge pa ubale umene uli ndinu ndi anzanu. Chifukwa so boma la Malawi likaoneka kuti imene make likuyang'ana kumbali lilibe chidwi pa nkhani ngati imene awaso ayamba kuika question mark kuti munthu uyu muida zonse kuti kuno kwadatha wapelo munthu uyu ali ndi maissues oti ayankhe ngati ali osalakwa ingoti pasani munthu uyu chimuyimbe mlandu ali ndi ufulu okhala represented m'makoti ya ku South Africa. He has the capacity to hire lawyers akamuyimirira. If he has got a valid case to defend himself akatha uzira chani defend. Koma ngati ikapezeka kuti dziko la South Africa lini nkhani kuposa iye nkupezeka kuti umboni onse uli wapangidwa lay bare and zikuoneka kuti ali ndi case ayinditu imangoyenera kuti ndondomeko iyenera kuti iyende choncho. Tisaiwale there's an underlying spirit in terms of laws. Amena kuti laws have got to be blind. Kulanda uzauda samayangane nkhope ya mutu. Osakondera. That's the basis. Malamulo ayinagwira ntchito yake moyenerera. Kwa wina aliyese. Kuti lamulo limenera kuti lizikhala ngati ndi la khungu. Lisayangane munthu ayinditu zonse zimene ziyende bwinobwino. Ngati inu mwachimwa mwapalamula kalankheni mlandu. Ngati ineso ndachimwa ineso chimodzimodzi ngadani ndikayankhe mlandu. Ndiye kukamba nkhani ya bambo Bushiri nkhani ndimeneyo that's the status. Kunena kuti pakali pano tikungodikira kuti timva kuti kodi makoti ya ku Malawi apereka warrant of arrest yoti atenge bambo Bushiri motsata lamulo apite nawo ndithu ku dziko la South Africa. Koma kunena apa mpakuti boma la Malawi ndithu layambapo ndondomeko yake ine kutsatira kuti zimene zichitike. Ndithu step yatengedwa zinthu zayambika. Chifukwa amene kumene kumavuta kwa kuti kupanda kusaini lako achimwendo Banda ngati minister ende kuti zonse zikadaima. Koma it simply shows kuti ndithu ngati aboma akunena kuti iwo chimene akuchita kumbali yawo ndikungotsata lamulo. It simply shows kunena kuti nde kuti akufuna kuonesetsa kuti asabweretse kuyambana ndi boma la South Africa. Komanso ngati tikayangana mu Chakwera super high five amakamba za rule of law. Kunena kuti lamulo likhale patsogolo ligwire ntchito. Sazachita shield munthu wina aliyese tisaiwala ndakambapo sonena kuti iwo mu nkhani imene salowereramo. Salola kukumana ndi wina aliyese sakambirana ndi wina aliyese mu nkhani imene. Chifukwa nkhani imene is subject to investigation, subject to pursuit under the law enforcement agencies. Tukamba mwene kudena kuti a Minister of Justice are involved, Homeland Security are involved, ama court are involved. Neiwo wachakwera na kuti ine ngati president sindilowereramo. Tisaiwala Bushiri anabwera kuno adalankhula ndithu kwa Nkhani kunena kuti ndifuna ndikumane ndi boma lindithandize lindipase protection. Chifukwa ndikuona ngati kuti miyama ake I am being persecuted. Komanso ndikuopa kuti moyo wanga ndo akazanga uli pa chiopsezo. Ndi iwo atatena zimenezi Dr. Chakwera kudzera ndithu mwa executive assistant wao Mr. Sean Kamponde nthawi ina akulankhula ku weekly brief adakamba kunena kuti Dr. Chakwera salowerera nkhani imeneyi. Ndipo he is not granting anyone an audience on this particular issue. Adanenetsa kuti nkhani imene ili m'manja ndithu mwa anthu azofufuza makamaka oyang'ana nkhani za malamulo. Akomishona Mai Linda Kunje tikunena pano ndithu ali mchitokosi cha apolisi. Mwina zikungokambidwa apo ndi apo Chawezi. Nkhani ya Alinda Kunje akomishona. Muti idakhala bwanji? Ala kwanji Linda Kunje. Nkhani iti kambe chonchi. Sabata yatha lachinayi ngati sakulakwitsa. Lachinayi ngati lachisanu. Dr. Chakwera amapita ku Chancellor College. Kuzomba. Mene wani amakapereka ma certificate, ma diploma komanso ma degree. Chachiwiri amakavekedwa ngati chancellor wa University of Malawi. Ndikukumbukira ine that day anandidutsa anatimitsa ife pa chichiri pa independence ake ife tidapatuka timacheza nkhani zathu in under 5 if not 10 minutes time. The president had driven past us. Sitinachedwe kwambiri. Anatidutsa ndithu kumapita. Adanyamuka ulendo opita ku Zomba. Ife mbuyo muno namfeso uyo ulendo wako Mibawa kufika paseri paja kumagwira ntchito zathu. Ali munjira ulendo opita ku Zomba Chancellor College Dr. Chakwera ngati mtsogoleri wa dziko lino.
mbali iyo ya Zomba mailinda kunje nawo chakumamawa unalija mamawa pa 8 chakumamawa mailinda kunje driver wao ndi wachitetezo wao nawo samagwisa ntchito wachani wa Zomba omwe achakwera amachokera ku Zomba bulunjika Blantyre pamene a president akupita ku Zomba mailinda kunje driver wao ndi wachitetezo wao akuchoka Zomba akubwera kuno ndi akuti chapa 3 miles apo sidanga a president akauti akudutsa apolisi kwa mphindi amatseka kayensewo ndicho linga choti presidential motorcade iyende mosasokonezedwa aende bwinobwino monga tidziwire masuku malamulo zinthu zimenezi zilimo chabwino ndiye nditu tisaiwalese kuti apolisi amayalana so munsewu at a certain distance or certain interval in terms of distance ena kayakhala 100 meters wina pano wina apo ndiye alinda kunje akubwera chonchi a president akupita huko apolisi oyamba aona kuti alinda kunje asakuzoti alinda kunje adangoona kuti ndi galimoto adayimisa galimoto ichi akuti ayi patukani ukubwera ndani tikuzidziwa zonsezi anthu feti makumana nawo ma president wa tidazizolowera umangoyima kudikira adayimisa koyamba akuti pa 3 miles akuti driver wawo adakangatidwa kupatuka nkhanga ndotwamvera malamulo aja atadusa apolisi aja adalowaso munsewu gear mwada munongoneza alinda kuti ukazitiye iwe tukuyembekeza choncho tikuona ngati kuti zidatero ukupatuka chani tiye ayenda pamene paja afikaso pena interval manena ija apezaso apolisi ena ayimikaso adachitaso chimodzimodzi ngati akupatuka nkulowaso munsewu gear ndekuti iwo akutene distance yoti iwo ndi a president akumane kutani ikuyandikira ikuchepa afikaso pena patatu wa polisi so wida adayimika kuti ya imani patukani galimoto ya president yasapa ngono kutani kudutsa iwo adachitaso chimodzimodzi chinyenga aphunzisi kukhanga da kupatuka ujawabotere nkubwereraso munsewu ndiye kenako sinangayandikana kwambiri pa galimoto pa ndipiti wa president pamakhala galimoto inayo yoyambirira timayitchula kuti sweeper imene mapanga imapanga saini kwauza anthu kuti a president ayandikira akutani akubwera mpaka anafika pokumana nayo galimoto imeneja iwo adakali muti musemo ndi apolisi aja adauza kuti kodi chikuchitika nchani adakhala ngatiso akupatuka galimoto chadusa iwo aja kubwereraso chani museo mpaka nasopano galimoto za president kuti izo timati duzi mpuno ndi mpuno zayandikana mpameneno amapatuka chifukwa galimoto za president zimatenga maleni osangati awiri leni yakumanzere ndi leni yakumanja ndekuti iwe kubwera kuno sungapeseso mpata so she was physically forced because of lack of space kuti asunthe ndi adasunta paka nakhala kuti pali space adafuna kuti asempane koma zimenezo ndi tusi zidachitika adapatuka ndiye mlandu umene adapezeka kuti zimene zachita apolisi aona kuti iyayi izi zidayizotani zolakwika achita obstruct convoy ya president komanso ndithu akuti adachita in danger moyo wa anthu ena komanso achaja ndi nkhani inayo kuti adachita aid and abet chingerezi kamatero adathandizira driver kuti apalamule chani mlandu for given driver ine ndikhulupirira galimoto ndi MG government vehicle driver wabo masakala driver wamba malamulo amatani amadziwa ifeyo the presumption of this case is the driver was under instruction to misbehave in this case driver ujamadziwa jonela kutani kuchita koma problem tisanambepo apa tingonerapo chilungamo nena kuti nimayembekeza lundi bwina undifusa kuti inafuso langa lotsatira nali kuti mai linda kunje amakonda kudanda kuda pa nkhani ya attitude kachidwe kawo ka zinthu kamwano tinene choncho sikoyamba sichipongwe sikoyamba komano mai linda kunje tipepese kuti mwanati choncho ndizoona mai acha ali ndi vuto la attitude ali ni mtima umakhanga umafika somewhere here ndivuto lalikulu iniyo imagine she could simply wait for 10 or 15 minutes koma panopa ali mchitokosi mpaka na lachinayi chifukwa nkhani idachitika sabata yatha weekend isadafike akanadeka sizikadafika kuseku Friday apolisi fana afuna kuyambira Friday wasakasaka osapeza loweruka kwasaka osapeza labulungu kwasaka osapeza lolemba pamene ndithu amakadzipereka okha ku polisi ina ku Eastern Region ndikhulupirira kuzomba adakazipereka kumeneko ndithu kuti yayinda bwera ndi apolisi adatenga ndikwasunga mchitokosi
lolemba lachiwiri adapita nawo ndithu ku Zomba magistrate court ndi atafika umene kuchita apply bail magistrate anakuti iyayi bail imene tisunga kaye ruling yake kapena chigamulo chake tidzapereka lachinayi ndi ndikukufunsani inuyo munthu sakanatha kungodikira for 10 minutes inu tumanena kuti munadikira nawonso ulendo omwe zomene unena zotu about 10 minutes president odutsakana wapitirira ulendo ndikukumbutsa chinthu chimodzi Dr. Chakwera amene akakatsegulira Golden Pico pa Shoprite mu mzinda wa Banda adanena kuti ndikuwapempha apolisi kuti asamayimike anthu more than 10 to 15 minutes kale licha timayimikidwa mwina mpaka na 1 hour komano adapempha anthu kuti 10 to 15 minutes should be the maximum anthu asamadikire nthawi yayitali ndiyeno ndizoonadi sakanadikira nthawi yayitali that day if adadimika pa Independence Act it was 7 to 8 minutes anadadusa ndedo nena kuti mayilinda kunje zinthu zina amaziputiranji akanapewa zinazi imagine alowa mchitokosi lolemba lachiwiri lachitatu just for being arrogant and rude to spare your 10 to 15 minutes is it worth doing that? It's not worth it's not worth zinthu zina tikoza wangu zichepesa mwina anthu akukamba pa kuti mina she still in denial kunena kuti Chakwera ndani president mwina shikadawawa shikadati jumu mtima tingokumbusa anthu nena kuti tikukumbukira ku parliament when they were summoned to answer questions ku public appointments committee court itanena zoti sadachite bwino mu chisankho chatha chiti tikukumbukira adayankha ndithu mwamwano kwa basi she even banged the door on the parliamentarians kumpenyesa ndithu chisekwa kutuluka ata usatuluka nikaye panja atadandaula kuti ati judisigwe sili bwino akuyankha mwamwano ndi adapempha kuti atatuluka nikaye akutuluka muja she banged the door pamene panja mpaka na anthu adadabota kuti mayiwa njiyani so anyway maybe she wants to keep on being the subject of discussion in the public domain sitidziwa komano tikayang'anisa zinthuzi pena pache nzosalondola sizabwino president in person ulemu komanso onesetsani kuti muchite observe malamulo ndithu nkhani yawo ili ku court bail ruling iperekedwa lachinayi pa 17 December nkhani zikadalipo zoti zizukutidwe mkatikati mwa program imene ndithu ya Gwede-Gwede pano pa Mibawa television timweka imadzi tikhale tikubweranso. Kubweranso ndi program ya Gwede-Gwede para Mibawa television kuzukuta nkhani zosiyana-siyana ngati mwangu yatsa umene kanema wanu tikulandeni program imene ya Gwede-Gwede ndi Chawezi Banda chigawo chotsiriza cha program imeneyi timafanika pepo makaza achinyamata Malawi Congress Party MCP kuti nawonso ndithu ali madandalo lawo pa mimwayi mwina imene ikuaponya ndati kodi nkhani imene ikuti chiyani zona Abena iweso kumayiona nkhani unena kuti masiku apitawo tidaona ndithu social media ma reporters ndithu kulemba komanso angakhale ku State House kumene lolemba Brian Banda anafusidwapo ngakhale sada yankhe koma adayankha pang'ono kokha adafusidwa unena kuti kodi nkhani yokhudza madandaulo amene achinyamata achipani cha Malawi Congress Party akunena kuti mina make mwayi wa ntchito mwayi wina ndi wina kuti iwo amayembekezera pa kusintha kwa boma kuti mina make zinthu ziyamba kuayendera apeza zochita nawonso mina make moyo wawo kumapita patsogolo apeza madanga osiyana kusamala mabanja awo kusamala miyoyo yawo abale yawo akudandaula achinyamata amene tidaona akakhale ku national headquarters ya Malawi Congress Party mu mzinda wa Lilongwe atanyamula ndithu maplakadi olemba mauthenga uthenga osiyana-siyana komanso ena anaenda kumene town ya Blantyre kudandaula kuti yayi akuona ngati kuti boma sipatani sikuwathandiza kwenikweni kuti ifeso tifuna mwayi tikuvutika ife chiyembekezo chathu inacho kuti mmene tidachita support kuti zinthu zisinthe kuti mina make nafeso tiyamba kupeza bwino koma zinthu sizili mmene timaganizira ndiye ndithu adachita voice ma concerns awo monga ndakambali unena kuti adafunsa Brian Banda kunena kuti kodi zikuyenda bwanji Brian anayankha kuti iyeyo ngati press secretary wa president ku State House samalankhulira chipani pali ma structures komanso ndondomeko zolankhulira ku chipani chipani aliko akanafunsa Morris Muntali ngati publicity secretary wa Malawi Congress Party mwina akadatha kuyankha bwino nkhani imeneyi koma in passing Brian anena kuti
a president akumvetsetsa kunena kuti di achinyamata akuvutika ndipo akuyenera kuti apatsidwe thandizo mu njira mwina manga yowapatsa mwayi yowalemba ntchito komanso ngati pali mwayi ena afuna sukulu apitilize mwayi ngati umene ngongole zimene exactly because ndi zofunika kunena kuti achinyamata nawonso apatsidwe mpata tisabise pano achinyamata ndi amene ali ochuluka ndi amene ali ochuluka adachita ndithu adayika mu effort yawo ena adali ma monitors ena ndithu adagwira ntchito zosiyana-siyana kumema wanthu kuti zinthu zisinthe ndi achinyamata awaso tisanene kuti they are doing this out of the sense of entitlement kuti ife tikuyenera tinene kuti adali ndi chiyembekezo kuti mwina mbuyo mu boma lapita lija zinthu ngati sizimayenda ngati ilili zinthu zayenda tikuyembekezera kuti nafenso zinthu zitani zitiyendera that was the expectation tisaname pano aliyense amafuna kuti zinthu zake zimuyendera chimodzimodzi ndimakonda kunena kuti mutu ukamati ulikoenda kaya ukupanga china chake ukabwerera kunyumba kwako kumene kuja reality asks you questions ndikanena kuti reality imakufunsa mafunso nchiyani ukapanga chilichonse ukafika kunyumba kuja nde umazapeza kuti kunja umadzilimbitsa mtima ukafika pakhomo now you're getting what I'm saying you are exactly getting what I'm saying ndikanena kuti ukafika kwanu reality imakufunsa mafunso khala kunja umazilibisa mtima koma ukafika kunyumba umakumbukira kuti alandlord ofune kwa pasa chani ndalama zawo madzi adula wiki amawo chakudya pamuzi pano palibe mwana uyu ndeno mafunso amene wawa umayenera kuti uyankheni ndani ndiweyo now for everything that you do chilichonse imene umachita munthu umakhala nchiyembekezero kuti ifepo panga izizi tikuganiza kuti mwina make pamawa zinthu zikazatene zizakhala chani zizakhala motere ndikulama monga zinthu zimayenera kuyenda choncho ndikukhulupirira kuti achinyamatawa they are justified to raise these concerns, to stage this protest honorably and peacefully kuti makonsensi yawo amveke kwa akuluakulu awathandize achinyamata wapo chita zonsezi amachita sacrifice nthawi komanso anachita chinthu chabwino kuti zinthu zisinthe kwathu kuno kumayi kuno we had political instability kusintha kunja kumafunika ndithu kuti mwamake zinthu ziyambe kuyenda bwino ndiye pamene ena zasinthira tinene chonchi pamene ena miyoyo yanu yasintha mwayamba kumwati wankaka masoseji mukwera khali moto zabwino chonde anyamatawa akumbukireni musayiwale yayi anyamata amenewa amafunika tikanyoza siku la lero tsiku lina zatani tidzafuna ndiye ine ndikunena kuti anyamata amenewawa sadalakwise paliponse ndipo popanga protest mwina samapasidwa audience kuti alankhulane ndi ofunikawo ndichifukwa chake adaganiza kuti bwanji tingolemba maplakani bwanji tikayende kunsewu mwina aduma dandaulo athu akozomveka mwansanga koma ndithu kunena chilungamo ndiye ndangomva ponena kuti taona mmafora mwene unena kuti khanga nkhani imene Dr. Chakwera yapeza ndipo ngati idafika ku State House Brian amayankha given the president is in the know of this particular matter ndiye ndamvetsera kuti ngati nkotheka masiku abwerawa a president anena kuti akumana nawo achinyamata amenewa afusa kuti amwana nawo ma regions onse achinyamata wakwana 100 akhala akumana nawo awamve pakamwa pawo mavuto awo komanso zimene akutani akufuna koma ndikhulupirira unena kuti zofuna zawo anyamatawa si zambiri sakufuna kuti muwapase ndalama simply create opportunities which these guys will grab with two hands as simple as that alini manja alini mitu alini miyendo komanso amaganiza ingochita ni create more opportunities anyamatawa muwathandize nawo agwira ntchito ayamba kuchita zawo ayamba kuzithandiza okha chomwe chingofunika simply create those opportunities kuti anyamatawa apeze chochita kwachitika ndithu zisankho za chibwereza maboma angapo makonstituency angapo chakuphalombe kumangochi ndi kwina kotero wayitsata nkhani ya zisankho zachibwereza zimene zomwe tikupita malechereche zikutha bwanji maboma amene akuchitaso zisankho zachibwereza zimenezi tinene chonchi tisayiwale kuti mwezi watha kunachitika chisankho china chachibwereza ku Kalonga Central kumene anawina ndi Leonard Mwalwanda ankapikisana ndi bambo Frank Tumpale mwene fungu ku Bengazi zisankho zimenezi zikenera kuti ziyendere limodzi koma panali some technicalities zimene ameke anena kuti iyayi tizikonze ndi anazira separate kuti iyayi tiyamba ndi Kalonga Central kenako tizabalisana ndi zinazi tikambe saizi foni nthawi kupita kumapeto nzona Palombe North unali ndithu umene ku mai ndayi wala mayacha ndi anakachikho mai anakachikho ndi amene adapikisana nawo ku Palombe North mbuyomu koma ukhanga ndi constituency was under
protest kuti it was contested kuti zinthu sizinaende chani sizinaende bwino chimodzimodzi so kumangochi kulaiso kulikosiyo sene mati mangochi west komanso kuli mangochi northeast makosiyos atatu amene wanditu zinthu sizinaende ndi amene anena kuti kumeneku tichite songati taponyaso vote the vote imene yaponyedwa pa 15 December 2020 lachiwiri ndipo medu kamba pano oti tunena kuti program imeneyi pano ndi past ndi 9 usiku tukhulupirira kuti alikati akuonkhesera tayamba kuona ndithu kuti zinthu zikuyenda motani koma ndithu chimene chinapereka chidwi chiona kuti ndakambapo za Palombe North ine ndimaona unena kuti imene ndimasata Nkhani naona kuti ku Palombe North kukungooneka wa UTM wa independent ndikukuonekanso wa Malai Congress Party ndi madaba kuti wa DPP ali kuti asapezeke ku Palombe North ndetaona kuti wa DPP mai anakachiko adapanga pull out I don't know kuti anabereka zifukwa zotani zomwe sanapikisane nawo tidamva kutaona kuti mai anakachiko sadapikisane nawo chifukwa America adayina kuti motsata court ruling adayina kuti pa zisankho zonse zazibwerenza amene anapikisane nawo ndi amene anapikisana pa ticket yakale ya 2019 komanso amene avote akhala omwe aja ngati mmene tidachitira ndi chisankho cha president kuti omwe aja akale ndi amene ati avote koma china chimene nayang'ana chiona kuti ukayang'ana women representation not very encouraging amayi zinthu sizinaende bwino tikayang'ana ku Palombe North apikisana anthu asanu atatu mwa anthu asanu abambo awiri amayi tikayang'ana ku Mangochi North East apezeka kuti apikisana ndi anthu atatu onsewo abambo tikayang'ana ndithu ku Mangochi West apikisana ndithu anthu asanu onsewa abambo. It simply shows kuti we still have got a long way to go in terms of gender parity and gender equality. Tidakali ndithu ndi ntunda amabungwe ena nose ukira chito athandize na maiwa affirmative action imane naicha taika ni moni amaiwa so ndithu they should climb up the political ladder as mai nawe ngapena kuti amai amaendetsa bwino pena pache zinthu amai akamaendetsa ma institutions zinthu zimaenda bwino tenda athandiza amai komanso inu amai inu musamakogerani nokhanoka pansi komanso inu amai inu musamazi yangane ndithu pansi inuso mkhozo exactly you don't need a lot of defending inuso banoka mudzizi yangana uli mkhozo kwanisa ndithu ndisire pamene kuti timalize modelo Chawezi ndakunyadira chifukwa chokha program imene ya Gwede-Gwede kuzukuta nkhani zosiyana zimene ali nazo uyu ndi Chawezi Banda ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Bekete malo mwa Steve Kondwa Banda mmenemo ndimene maziya program yalero ya Gwede-Gwede pano pakanema wa Mibawa kunthokoza ndithu Sumeya Chitera pamakina komanso Stanley Chisi pakamera komanso Boss Lady Sandra Kanzingeni pamakina mwakomanonse usiku wabwino.